Maria. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Kumakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio with VCO. Ang D3 Bio makabulig sa madasig nga pag-ayos sa mga pilas. Ilabi na kung ikaw ang may mataas nga blood sugar levels, dugay mag-ayo na. Pero kung ga D3 Bio ka, dasig mo ang pawan. Luwas sa ginapataas sang lauric acid. Ngayara sa D3 Bio ang imo nga insulin sensitivity para hindi na magtaas ang imo nga blood sugar. Ginpaamanan pa ini sang D3 or vitamin D3 nga nag-stimulate sang imo nga mga macrophages, neutrophils kag monocyte para tiluan ang pilas batok sa kagaw kay iban pa nga mga wound debris. Kag ang vitamin D3 Sir JP ngayara sa D3 Bio no, makabulig gid sa pag-repair sang mga damaged tissue sa lawas. Kay bangod nagatapik ini sa vitamin D receptor sang collagen para makayo ang guba nga parte sang tissues sa imo nga lawas hilabi na sa mga damaged organs no, kag mga pilas sa panit. Economic yung D3 Bio no, pilas-pilas ka. Di pagyapon mo inom D3 Bio, pero di gid ka mo. So, amo na mga bintaha nga pala inom ka D3 Bio adlaw-adlaw. Bago nag-discuss ko kuno nga ang babae flower, ang hardinero nag-chat. Niya sa Webis la ko makadto kay pamunyag pa ko sa mga flowers. Actually, why na siya ga-garden eh. Ginapang galbot yung mga Ginapang-ipo, flowers. Kag ginahimo ya bouquet. D3 Bio with VCO. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Kumakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Kumakal sa mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isugayungin ang nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw
FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:08 na, Saga. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na.
Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso. Wala problema. Saboroso. Kampiyon, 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 kampiyon! Kampiyon, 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 kampiyon. Welcome na sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita ng public service diri sa K5 News FM Iloilo. Kumusta ka mo da mga ka-K5 ha? Thank you again, thank you for making us number one. Number one na kita. Kaya namin nga pag number one kay ti official nga komisyon sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Napabugal na to ni kay ti kitaya kuan mo accredited broadcaster. Thank you kida, madamo kid salamat mga ka-K5. Number one na kita. Salamat kida kabay pa nga padayonon tapag hindi palapnag pag ini sa mga kuturan naton dira nga wala pa nagapamati para madugangan pagid. Dominant lang nga FM station diri sa aton sa Iloilo. K5 News FM Iloilo ha, kampiyon gid ang mga matag palamatita. Why gid nagakalangkag. Number one na kita. Kay number one na kita, ginimo nyo kami nga number one sa FM band. May mga serbisyo man nga ibalik sa inyo sa mga tagpalamati naton diri no. So standby dugay-dugay ha kay may sorpresa kita. Sa pagpangalagad sa K5 News FM Iloilo. Nakapanguna naton yung mga balita ha. Subong adlaw pitsa 20 na sa bulan sang Enero. Dasig no. Ano lang to January 1 subong ika-20 ng adlaw sang Enero. Dasig gid sa mga inadlaw dali na lang ang eleksyon sa Mayo 12. 2025 nga national kag local election. Nabalaan ta mga manugdaog diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Mga senador daw mabalaan na naton na may mga bag-o na. Doa pilang bag-o na makasulod sa senador na no sa 12. 3, 4 ang bag-o. Kalabanan na mga daan. Balik-balik lang. May kakataka. Interest tanto mga kakipay basta may hangin gani kadagwa sa ilong sa mga politiko. Kadayo na sila nga nagapag-into pero isak palo matutuod na gina-into man sila sa mga butante. Intolin the people bla, intolin the people. Into sang politiko ang mga butante pero ang mga butante gina-into Manila ang mga kandidato. Amo na nga waig ko gapainto. Nagapanguna naton yung mga balita ti dayon gid wagid mapunggan. Hindi gid mapunggan. Pareho ni sa pag number 1 sa K5 News FM Iloilo lang wagid hindi gid mapunggan number 1 gid. Wagid napunggan. Ari man yaw, why man mapunggan. Kaya ang Korte Suprema nag-upheld sang franchise expansion sa More Electric and Power Corporation o More Power sa Iloilo Province. Pag nag-solidify sang authority sa pag-operate sa bago nga expanded franchise area. Naibalaan naton mga kakipay nga ang expanded franchise area sa More Power nga una sila diri lang sa Iloilo City
Pero ining kasuguan nga naga-expand mga kakipay at iway gid mapunggan sa mga 8 ka mga banwa sa segundo distrito. Kag 7 ka mga banwa kag Pasig City sa 4 distrito. O kamo dira sa 4 distrito kag segundo distrito, ekspektaron naton ang bag-o kag maayo nga mga poste na ipatindog sang more power Ang ining landmark na desisyon promulgated sa tong July 30, 2024 agin publish January 15, 2025 sang Supreme Court in bank nga nag-rolled ang electric cooperatives do not hold a constitutional right to exclusive franchise within their respective coverage areas. What silingon sini? Wala sang eksklusibo nga kinamatarong ang mga electric cooperative sa ilang franchise area. Ang ini nga desisyon nga ginpin ni Associate Justice Rodel Salamida na nag-dismiss ang petisyon nga gin-file sang Iloilo Electric Cooperative Incorporated 1, 2, and 3 nga nag-challenge sang constitutionality sang Republic Act 11918. Ang kasuguan naga-expand sang franchise sa more power beyond Iloilo City to include sa mga 15 ka mga kabanwanan kag isa ka component city previously under Ilico 1 and Ilico 2 coverage exclusively. Kaya gin-emphasize diri mga ka-K5 sang Korte Suprema ang public utilities must prioritize public interest. Kag sumuman ang kompetisyon maka-improve sang services kag maka-reduce sang electricity cost. Kung nambal naton no? Power choice of power. Gusto ang mga konsumidor kung saan sila mapatakod sa kuryente. Insight diri ang Section 11 sang Article 12 sang Konstitusyon na nag-prohibit sa exclusive franchises ay nag-state nga ang franchise ang privilege granted sang the state o kung ang Republika sa Pilipinas and must serve sang ginatawag nga common good as determined sang Kongreso. Ang desisyon nga ini nag-align man sa Electric Power Industry Reform Act o kung IPIRA Law na nag-encourage ang kompetisyon sa electricity industry. Ang Korte Suprema nagpahayag ang pagpahanugot sa more power entry nakabenepisyo ini sa mga konsumidor sa pag-offer sang choice paglikaw sang monopolistic pricing. Even before ng 3 ka mga Ilico franchises nag-expire, mag-expire pa sa 2029, 2039 kag 2053. Ano naman sa kay Mr. Roel Castro, More Power President kag Chief Executive Officer, na ang kasuguan nga nag-expand sang areas, plano sini nila ang ara na on motion prior to the package for the passage sang Republic Act 11918. Ang more power primarily na-extend sang ilang mga linya sa mga boundaries sang Iloilo City, especially dira sa Banwa sang Pabia, ano ang jump off point para sa ilang ekspansyon sa segundo distrito. Ang kumpanya nakaplano man sa paggamit sang Mega World Substation sa Mandurriao District among main supply point para sa Banwa sang Pabia angod sang proximity o kon ang kalapit. Sige payag man ni Castro nga ang expansion magahimo ini magalabot ini 4.5 katuig sa pagkompleto with an initial investment of 2 billion to 2.5 billion pesos. Ano kay Mr. Roel Castro, nagpahayag man sang ila sininga willingness sa pag-collaborate sa
sa mga ilikos para makabenepisyo ang mga konsumidor. Ang pahanugutan sila to choose sang ila sining nga preferred power distribution utility. Mayo ni no, ginadayaw diri mga kakipab ang more power para sa ila sining nga pioneering effort sa pag-revise ang regulatory environment sa power distribution sector. Kampiyon kay ti kamo dira nga taga Segundo Distrito, Manuel Sampavia, Santa Barbara, Ñolosina, Zaraga, Liganes, San Miguel, Leon, Cagalimudyan. Subong man sa Pasig City, San Enrique, Dueñas, Dingle, Barotac Nuevo, Anilaw, Banati, kag Dumangas. Ang maka-avail na sang effective maayo nga serbisyo sa more power sa inyo mga banwa. Lawig-lawig ni mga kwani expansion ni 2.5 billion na expansion o kon ang investment himuon sang more power. Agod tong mangin mayo ang serbisyo sang kuryente sa sining mga kabanwanan. Second District kagkwana, Second District Pavia, Santa Barbara, Ñolosina, Zaraga, Liganes, Alimodyan, San Miguel, Leon. Sa Second District na. Sa 4th District, Pasig City, Dueñas, San Enrique, Dingle, Anilaw, Banati, Barotac Nuevo, kag Dumangas. Amoy ni mga areas nga maserbisan na sang more power sa palabuton ng mga inadlaw. Kampiyon Wagid mapunggan, hindi gid mapunggan ang pag-expand sa more power da parayo lang nang wagid mapunggan ang pag number 1 sang K5 News FM Iloilo sa FM band. Ayos. Balik kita dugay-dugay mga ka-K5 ha. Anong sorpresa ta? Sa aton sila mga tagpalmati nga naghimo sa aton nga number 1. Pagbalik ta dugay-dugay. Standby na mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon. pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bago nga paglaho. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa nilipiyado ako ni Copper Meeting. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sa ito. Ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko nag-grow. Dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dari ko na-achieve ang comfortable life
Tama wala actually sa mga paghilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasig sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa laban. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambay ay bisan anuman kabudlay. Wala sambay ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si Kati5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malakot sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong bangod wala sang bayaay, bisan anuman Handa ang palangga, serbisyo hindi matula. Ulit nga para gid sa inyo, kampyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kit sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong
reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minhoy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Miloy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan nga mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon yang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag pugtaw, atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala magid ko. Kampiyon sa komentaryo. Kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon. K5
K5 News FM na ngayon. Ito ang kampyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Ay, tuod! Sa tuna na nga istorya kat panahon, nakilala ka sa ngalan nga irong-irong, puno sang mangkat. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita kag public service diri sa K5 News FM Iloilo. Ara na check naton sila mga ka-K5 reporters. Sa aton siling libre plite. Ay libre plite ni son tagaan pa kamo sang DTX. Halabira Iloilo. Coffee mix. Oh grabe ni. Thank you gid sa pagbutan nyo sa amon number 1 ha. Sa FM band ang K5 News FM Iloilo. Number 1 kami ti may balikman may dugang serbisyo publiko para sa mga pumuloyo. I-check naton kung nagasakay na sa libre plite. Si K5 Alex Escalante sa patrol naton dito sa Mohon Terminal. News FM. Kampiyon report. K5 Alex. K5 John, good noon sa aton nga mga K5 sugo nga nagapamati sa lugar lang. And of course, no? Sa lugar lang. Oo, sa lugar lang. May manaog sa punta. Yes, K5 John, ari kita diri subong sa sulod sang WVTC nga bus, no? May biyahe nga Mohon City proper. Kaya may pa-surprise kita sa aton nga mga K5 subong nga nagasakay sa among sini nga bus K5 John. Very lucky ni sila subong kaya wala sila nakahibalo. Siri kanina patagapong ko pero wala sila kabalo kung ari kita diri. Kung ano ang rason kung ari kita diri subong. So, pero kamo mapliti man kamo. Pero kamo mapliti ka man. Kamo ya mapliti man. Oh, sige, okay. Kami of course may arak man. Hindi pwede nga hindi kami ka pamliti diri. Oo, hindi pwede nga wala kami gabayad sa amon na malayra. Sige. So, K5 John, no? Since nga ti number 1 na kita sa Iloilo number 1 na kita! Tanan yung mga FM stations all over Iloilo, K5 John, may ara kita sang pa-surprise sa aton yung mga K5 subong sa mga boss nga ginasakyan naton per tawag na gani per terminal. Saan ka mo? Din ka mo subong nagdiling ka mo nasakay sa Mohon Terminal? Kaya na sang aga, dito kami sa may Ungka Terminal. Ang biyahe to kagina CPU, Ungka to CPU, Ungka CPU K5 John. So subong hali naman kami sa Mohon Terminal. Actually, it was like 5 minutes ang nag-depart kami from Mohon Terminal. Kag sa subong sige ang lakat sang jeep pakato sa city proper K5 John, no? And sa subong, we are happy to announce sa tanan ng mga K5 naton. Pero gusto ko mapalakpak sila. Okay lang, mapalakpak ka mo. Libre plite. Parang gusto dyan sa Jagger Itsura. Kaya kita akong subong sa camera. Naka-live kita subong sa K5 News FM. May libre nga plite. So meaning, hindi na ka mo magbayad sa inyong nga plite. Kaya kami na bahala. Palakpak! Palakpak! Yehey! Palakpakan! Ang plite subong, I believe, pilang plite ganin naton, sir? From Mohon Terminal. Ang pao lang, magkutada? Yes. 20 pesos. Wow. Okay, imagine, makasave ko 20 pesos K5 John sa isa ka-adlaw. Sa isa mo ka-ride. Pakasabit sa mo school or pakado sa imong olobrahan. So that is somehow big help naman, no? Especially sa mga students nato. Nga nag-save man
ang 20 pesos pang bakal pa na nila tubig sa eskwelahan kung nauhaw sila kakita dyan. So, makita naton, actually kaina pa, very happy ang aton nga mga K5 subong nga sakay sang Pila ka bilog pasero da? Pila ka bilog pasero? Yes. Naisip ko kaina, kay very strict na siyang aton nga boss na nag-depart from Muhon sa mga standing, balay hindi nila gusto nga gagilinuto. So, wala kita sang standing, subong kakita dyan. Naman ang ilang patakaran. Ate So, Mayo, all in all, ginisip na Tondo 23 sa mga passengers ang nakasakay from Muhon Terminal To city proper. Yes, from city proper. So 23 at 20 abi times 23 pila na ang aton nga bayaran diri subong para nga wala na sang problema kakita dyan for them. Manaog na lang sila kadto sa ilang mga eskwelahan or trabaho. Ang K5 na bahala sa ilang plete. So, ang mga nakakita dyan, and of course, may ara pagid. Hindi lang libre nga plete ang aton nga ihatag subong. Sa mga followers subong sa K5 News FM, sa boss nga ni Karon, kung may ara kita sang followers, tagaan naton sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Kada isa? Coffee Mix na ginapanghatag. Kada isa? Yes, of course. Duha ka box subong ang dala naton. So, duha ka mga followers ng K5 News FM, ang aton tagaan sang healthy nga coffee. Nga healthy siya nga coffee kaysa dyan because nga ang ingredients ni mga healthy mga ingredients. K5 dyan, no? May lugar lang. Chia seeds, sa lugar lang. Chia seeds, amargoso, kasi sugar cane extract powder. Healthy coffee. Yes. Oo, makapa-detox siya sa tanan ng mga toxins sa sulod sa aton nga lawas. So, for me, I recommend DTX Coffee Mix. Actually, this is my favorite coffee. Susubong nga kakita dyan. Since ako nagapulaw ako para mag-study, I drink DTX Coffee Mix. Kakita dyan, para nga hindi magtaas akong sugar. Of course, ma-help man ako kakita dyan. Kay healthy siya nga coffee. Okay. So, sa mga followers ng K5 News FM, sige, si Sir Abby, sisinga natin. Sir, what's your name? And padiin ikaw pa katusubong? Andre Roman from UP, but I'll go to Rob. Okay. Student ikaw. Okay. Pilay mo edad? 23 years old. 23 years old. Nag-eskwela ka pa. Ano course ni mo? Public health. Public health. Okay. May plan ikaw mag-doctor? Hopefully ito. Yes. Okay. Well, my future doctor, kita dito pad gitaton. Kung magmasakit sa ulihi, ikaw na lang ako na doctor. Okay. Ikaw future niya lawyer man Oo, perfect combination. Ang combination sang doktor kag lawyer na mayo haw. Doon mo gani. Oo. Sige. Ang pamangkot ko, sir, naka-follow ikaw sa page ng K5 News FM. Sige, malantaw, Abi. Malantaw ko, Abi, kay sa John, kay ang positive, naka-follow, naka-like. Dahil dyan, meron kang isang box ng DTX Coffee Mix. Ano yeah. Mo? Thank you very much, Dave. Madugo ako. Hindi na ako magpadugay, sir. Kasi madugo ako ng ilong English. English. Okay. Sige. Next. Sino ang naka-follow? Bayaw si Ilchar. Bayaw ka mo. Naka-follow ka, ma'am? Sa K5? Wala signal si ma'am. Sige, si sir. Sir, naka-follow. Ari na lang kayo, ko lang siya. Ma-reach ko sa, sir, naka-follow ka. Wala ka naka-follow? Ikaw, sir, naka-follow ikaw sa K5? Sir, naka-follow ka. Biskan wala ka signal. Sige, ihatag pa na lang sa'yo. Okay, wala ka signal. Subong sa K5 dyan, area namon, San Agustin na kami subong medyo dating atong ngalakat subong. Taga-din ikaw, masaylo ka, diblad na yun. Belwa na naman ko. Taga-Tigbawan. Ano pangalan mo, ma'am? Carol Caluyo. Ano mo si ka K5 Kim Caluyo? Parente siguro. Ay, parente. Sila nila K5 Kim. Oo. Sige. Ano ikaw ka trabaho? Eskwela? May mga province may process lang. May process ka. Sige. Naka-follow ka sa K5? Yes. Kilala mo ka hindi? Hindi na kilala. Si Kim lang. Si Kim lang ko nakilala. Grabe. Papakilala na lang ko si Kim. Ako si K5 Alex. Tanong kita na yan. Nagpamati ka sa K5? Of course. Kasi po, dumiskas mo aga. Yung paslawan ka po sa si Kim. Si Kim. Kasi parente. Si Kim kasi 5 dyan. Si Kim lang yung kilala. Oo. Sige. Importante, nakapalo siya.
importante naka-follow sa kay nagabantay sa kuno sa mga balita bala ka kay 5 John nga mo-post sa ato nga Facebook page no do kay information nagalakat sa ila balay sa Tigbawon hindi sa kapamati bala sang radyo bilog na adlaw so ang iyan ginhimo nag-follow na lang siya sa page ng K5 para maging updated man siya no sa talan nga katabo all over the country. Wow, isa Sarah. Nalipay ka man nga madaog sa kape. Thank you. Ano mo na klase man? Hindi mo pagkatagdarsi mo. Nalipay ka wala? Lipay. Okay, so rabi sa lipay? Okay. Lipay gid man na. Lipay. Gani, nalipay gid man siya. Bangon, nga naka-follow ka sa K5 News FM Iloilo, nadaog ka sa DTX Coffee Mix. Ano mga bali mo? Thank you. Thank you, Kai. Thank you sa DTX Coffee. Salamat sa kon. Thank you, Ma'am. Sino Alex. po? Mama Alex. Okay. Sige. Amo na sa K5 John, no? Ang duha Duha. sa mga tagdaog naton sa DTX Coffee Mix, ang healthy Luwasin coffee na, and favorite to give ang na duwa coffee. da, nakabaton, Yes. isa ka box ang DTX Coffee Mix. Ang Oo. tanan nga pasahero, libre plite. Libre plite. Okay. All in all, kagina na istorya ta ang aton nga passenger assistant sa ginadere, ang conductor bala ka kay Sir John. Sa isa ka trip siguro more or less 800 pesos ang ginabayaran. Ang ma-income gali nila no kung yes, oo, up sa and isa down. nila ka trip. Okay. Yes, ka kay Sir John. So 800 man bayad nyo? Oo, nadala na kami sa plate. Of course, hindi pwede nga manaod kami. Wala kami plate. Okay, okay. 800. 800. 800. Okay, yes. okay. Very good. Sige. Yeah, so muna kay Sir John ang isa naton ka pa-surprise naton yung mga ka K5 na naga-support agad sa K5 News FM Iloilo kay again number 1 na kita diri sa Iloilo. Okay na? Okay na, ayos na. Okay na, sige. Kung po diri si kay K5 EJ Cordova, kag of course no, kay K5 Anzo Salmorin kag ilinga pa-surprise ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix, healthy coffee mabakal sa klinika de alternativo medicina and wellness center ni Dr. Uy, inisig kay K5 Alex F. Calante para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni Kaki5 Alex Escalante. Duwato ka maswerte nga nakabaton sang tag isa ka box. Isa ka box na pulo na ka sachet no sang DTX Coffee Mix plus libre plite alin sa Mohon Terminal hasta sa City Proper area. Congratulations sa aton sini nga libre plite diri sa K5 News FM Iloilo. 11 Mbps. Ang team naton sa Pistibok ara kung basi alang-alang ta kung naka-live na sila sa buong K5 Lawrence basi malang-alang ta sa aton nga after na lang sa newscast ta parang sigurado na gid lang no. Ang team naton halin dugay-dugay sa Pistibok terminal diri sa Mandurriao pakadto sa City Proper standby kamo dira. 11 Balikan namon kamo dugay-dugay dira mga ka-K5 Kada malang-alang kita sa aton sining DTX Coffee Mix aton sining DTX 500 Health Alert kag Mighty C Network News. Ari lang padayuna lang ninyo pagpamati sa K5 News FM Iloilo. Di lang nga nagapamati kamo kung yara pagit kita nga okay ka, may kapi ka. Sa K5 naton nga mga solid nga mga tagpalwati ka wala nagahalin-halin, wala nagaliso-liso sa ilang mga lilisuan sa ilang mga radyo. Na naka-tune in permi, nakatotok permi sa K5 News FM 88.7 Iloilo City. Kasi ikaw ang madakpan. Ipabukal ko ang mga Pinoy. Nakadaog ikaw sa isa ka baksang DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka-K5, diri lang sa kampiyon nga estasyon. Ang K5 News FM Iloilo. Hala, bira, Iloilo. Mga kahon na banwak ko. Hala, bira, Iloilo. Ipabukal ang alan mo. Sa tanang nga panahon, ikaw ang palanggaon. Sa paglakat sang malawig nga
Standby dugay-dugay ha. Pagbalik naton ay isa naman ka trip ang libre plite. Ay ti ini kabahayin sang inyo nga paghimo sang K5 News FM Iloilo nga number 1 sa FM band. Ang number 1 kag pinakauna nga News FM diri sa Iloilo. Ang K5 News FM Iloilo mga ka-K5. O standby ha. Ay mabalik kita dugay-dugay sa aton sining nga pagpangalagad. Hala, bira, Iloilo. Matahong lumano ako. Hala, bira, Iloilo. Ipapukal na ngalan mo. Tagawon na lang nato ni kaya ara na sila. Importante na nga libre plate sa mga kuana. Ara na sila, ara na. Sino naka-standby dira sa aton sini mga tagpalmati ha, mga ka-K5 na. Ipapukal na ngalan mo. Sa talang nga panahon, ikaw ang palanggaon. Hala, bira, Iloilo. Ikaw syutat ka. Ara na sila, ara na sila. Tagawon ta na lang ha, kaya nakasakay na. Ara na si sino si ka-K5 Ginny Kauyunan. Hala, bira, Ikaw dyan dira si Kaki5, ang aton sining nga chief of reporter, si Kaki5 Kim Caloyo. Pistibok, Kaki5 Kim or Kaki5 Jenny? Patrol? Kaki-5 dyan. Proceed. Kaki-5 dyan, si Kaki-5. Kaki5 Karen. MC Ore, Kaki5 Karen Padilla, please proceed. Kaki-5 dyan, sa sunod ng bus number 2 ng WCC. Kung sa diin may ruta, ini Kaki-5 dyan, nga Ungka Highway sa Sidwalk. Kung sa diin may sila na diri ka mga pasahero nga nagsalaka, iya Kaki-5 dyan. At siyempre, hindi pa na ni pagpadugayon, no? Kay medyo kubos kita sa oras sa K5 dyan. Nga, tiluyag i-announce ang K5 News FM Iloilo sa tanan ng mga pasahero, diri mga ma'am kag sir, kung diin man kayo destinasyon sa Subong, hindi ka mo magkabalaka, kay bawod nga libre ho namon ka mo sa plete ninyo, mga ma'am kag sir, kay bawod nga number 1 kita sa Subong sa Kantar Media sa December 2024. So, bilang pagpasalamat sa inyo, sa pagpanguna ni Dr. Ramil Itangoy, amo ini ang way na no, sa pagpasalamat sa inyo, kay tibawod nga sa number 1 kita Subong sa Kantar Media Survey, pero antes ang magluwas dira sa pag-announce namon nga libre ang inyo yung atlete, may pamangkot lang ako mga ma'am kag sir, o diri ang naka-follow sa K5 News FM Iloilo nga page. May ara? May ara kayo nakapinayon? Wala. Sino may ara? May mga estudyante kita diri may K5 dyan mo, mga nursing, ini sila siguro. Sige ma'am, ikaw naka-follow ka? Wala sa signal. At nakapalo, pero may signal. Nakapalo. Ma'am kag sir, may ara nakapalo sa page, ikaw ma'am. Okay, pwede malantaw ma'am kung nakapalo ikaw. Kay may luwas sa libre sete, may ihatag pag isa mo sa imo. Okay, ang ara sir, pagit. Sige. Isa kag, si ma'am kag sir, isa check ma'am. Ano name mo? Bernadine. Ortega. Saling ka do-work, ma'am? Okay. Sabi pa siya. Tika K5 game, ihatag ka na? Hatag na. Kaya nakapalo siya. Isa ka box sa DTX Coffee Mix sa Healthy Coffee. No? Nakapalo man siya. Okay. Sige, nauna na sila, ma'am. Okay lang. Sige, ihatag na sa kay Ma'am Bernadine. Bernadine, ang isa ka box ng DTX Coffee Mix ng Klinika de Alternativo Medicina ni Dr. Ramil Uy, kay nakapalo. Siya din na itong isa. Sir, ka nakapalo ka man? Okay, palantaw. Okay, ano name mo, sir? Paul, ano, sir? Paranyo. Okay, si Sir Paul Paranyo, nakapalo man siya kasi 5 dyan. So, ihatag naman sa iya ang isa ka box ng DTX Coffee Mix. Ano ma'am? DTX Coffee Mix pa. Healthy coffee na. Okay, sige. Hindi ka manaog, sir. Manaog? Manaog na siya. Sige, sir. Manaog na, sir. Thank you, sir. Halong. Ha? Radyo? May radyo? Nakakuha ka sa radyo? Alas, si Ma'am Bernadine, nakakuha ka siya ng isang radyo. Tisubong DTX Coffee Mix naman, ma'am. Ano, ma'am, bal mo? Okay, sige. Kaki-5 dyan, no? So, ako din na, libre na ang ako ng mga kusuran sa nila yung update, eh. Pag may duwa kita, no? Pilak-pilok pesero? Pilak-pilok pesero? Kanina sa pagbansa ko kasi dyan, mga 101, Okay. Din kamo alin sa Pisteb? Sa may muhon, Ungka Terminal. Ungka Terminal to City Proper kamo? Yes, sa subong din na kita sa may festival. Okay.
So, salamat yun, Kaki 5 Karen. Upod ang bugos sa team sa K5 News at ang Iloilo, ini naman si K5 Karen Butilla para sa kampiyon na balita sa Servisyo Publiko at Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo kit nga salamat sa kay Kaki 5 Karen Badilla. Standby na sa aton nga DTX 500 Health Alert kag Mighty C Network News. Standby na mga Kaki 5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Tonight, we honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 News FM. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come And together, we are back the party party. And together, we will continue this morning the path towards the more important and elected The world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open, and you know you can't go back again to the world that you were living in. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. and congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's equal to program as to where our Do you wanna go where it's covered in all colored lights, where the runaways are running the night? Impossible comes true, it's taking over you. We light it up, we won't come down, and the sun can't stop us now. Watching it come true, it's taking over you. Anyone who's bursting with a dream. Anyone who's searching for a way to break free. And the world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. And we know we can't go back again to the world that we were living in. 'Cause we're dreaming with our eyes wide open. This is your life, only member is a 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No?
Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Nako. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical atensyon, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang MyTC naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500. Bibili sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang MyTC, the alkaline vitamin C para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain na nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan. Naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no? Na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at MyTC, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong Oras sa K5 News FM Philippines, ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang MyTC Network News. MyTC Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Sama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. MyTC Network News. MyTC Network News. MyTC Network News. MyTC Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, kauna-una ang satellite base sa Rice Monitoring System sa Southeast Asia na nakabase sa Pilipinas, ginawaran ng Global Award. Lokal na pamahalaan ng Subic, Zambales muling tatanggap ng National Award mula sa Council for the Welfare of Children. Samantala, ilang mga flights ililipat na ng pamahalaan sa labas ng NAIA. Tribo Linabuanon itinanghal na kampiyon sa Tribal Big Category ng Kalibo Santo Niño Ati-Atihan Festival 2025. Samantala, Festival of Harvest ng Bais Grand Champion ng Free Interpretation Category sa Sinulog Festival 2025 Ritual Showdown. Isang sanggol sa antike natagpo ang patay at nakabalot sa plastic. Dalawang babae patay matapos masagasaan ng van sa lalawigan ng Iloilo. Isang senior citizen sinaktan ng magkasintahan sa Negros Occidental. At vendor sa palengke ng Capiz na biktima ng peking pera. MyTC Network News. MyTC Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang MyTC Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita, K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita,
Binigyang pagkilala ng International Data Corporation, Singapore o IDC ang Philippine Rice Information System o PRISM bilang kauna-unahang satellite-based rice monitoring system sa Southeast Asia. Iginawad ng IDC ang Special Award for Sustainability sa naturang teknolohiya na ginagamit ng bansa sa pagmumonitor sa epekto ng bagyo, malalakas na pag-ulan at pagbaha at iba pang kalamidad na lubusang nakakaapekto sa rice industry ng Pilipinas. Ayon naman kay DA Director Glenn de la Cruz Estrada, ang iginawad na pagkilala ay nagpapakita sa halaga ng kolaborasyon, teknolohiya at innovation sa pagpapabuti ng sektor ng pagsasaka, bagay na pinatunayan ng mga Pinoy scientists na bumuo sa PRISM. Network News. YTC Network News. Samantala, lokal na pamahalaan ng Subic, Zambales muling tatanggap ng National Award mula sa Council for the Welfare of Children. Ang kampyon, nabalitang yan, hatid ni K5 Smile Abrera. Muling kinilala ang LGU Subic matapos makapasa sa Child Friendly Local Governance Audit o CFLGA na iginawa ng DILG Central Luzon. Ang audit ay isang mandatoryong taunang pagsusuri sa kakayahan ng mga lokal na pamahalaan na magbigay ng mga programa at serbisyo para sa mga bata. Sinabi ni DILG Officer Stephanie Panaligan na ang mga LGU na nagpapakita ng mahusay na pagganap sa audit ay bibigyan ng Seal of Child-Friendly Local Governance mula sa Council for the Welfare of Children. Ito ay isang pagkilala sa kanilang pagsusumikap para sa kapakanan ng mga kabataan. Bukod sa bahay ng Subic, pumasa rin sa CFLGA ang mga LGU ng Botolan, Cabangan, Iba, San Antonio, San Marcelino at Masinloc na nagpapatunay sa kanilang dedikasyon sa pagpapaunlad ng mga serbisyong pambata sa lalawigan ng Zambales. Ito si K5 Smile Abrera para sa Kampiyon sa Balita at Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Olongapo. K5 News FM. IDC Network News. YTC Network News. Samantala mga K5, opisyal na ang desisyon ng pamahalaan ng Pilipinas na ituloy ang plano na ilipat ang ilang mga flights palabas ng Ninoy Aquino International Airport sa lungsod ng Parañaque sa buwan ng Marso. Ayon sa Public-Private Manila Slot Coordination Committee, ang nasabing hakbang ay isinagawa upang mas maging efficient at ligtas na magamit ang operasyon ng NAIA. Ang Public-Private Manila Slot Coordination Committee ay binubuo ng Department of Transportation, Manila International Airport Authority, Civil Aviation Authority of the Philippines, Civil Aeronautics Board at ang bagong NAIA Infrastructure Corporation. YTC Network News. YTC Network News. Detalye pa rin ang balita, Tribal. Lina Buanon itinanghal na kampyon sa Tribal Big category ng Calibos Santo Niño Ati-Atihan Festival 2025. Ang kampyon, nabalitang yan, hatid naman ni K5 Leonard Viray. Kampyon sa Ati-Atihan Festival Contest 2025 ang grupong Linabuanon na nag-uwi ng 1.1 million pesos. Itinanghal din itong Best in Calibo Ati-Atihan Headdress, Best in Calibo Ati-Atihan Costume. Samantala, ang first runner-up naman na nag-uwi ng 400,000 pesos ay ang grupo ng Black Beauty Voice na nakakuha rin ng special awards na Best in Calibo Ati-Atihan Beat and Sounds, Best in Calibo Ati-Atihan Street Dancing. Samantala, second runner-up naman ang grupo ng Vikings na nag-uwi ng 170,000 pesos. Third runner-up ang Dalibtong Boys na nag-uwi ng 70,000 pesos at nakakuha rin ng special awards na Most Discipline. Pumang-apat naman ang grupo ng Maharlika Tribe na nag-uwi ng 60,000 pesos. Fifth runner-up ang Pangawasan Tribe na may 50,000 pesos at ang panghuli na Tribo Alibangbang na nag-uwi ng 40,000 pesos. Ang nasabing festival ay dinaluhan ng libo-libong mga bisita na galing pa sa ibang mga probinsya. Para sa YTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News.
Samantala, Festival of Harvest ng Bais Grand Champion ng Free Interpretation category sa Sinulog Festival 2025 Ritual Showdown. Detalye ng balita, hatid ni K5 Shara Humilio. Ang Bais City Festival of Harvest sa Bar City Negros Oriental ay nagwagi at umakit sa mga manonood sa Cebu City Sports Center sa kailang colorful na pagtatanghal kagabi Enero 19. Nagpakita ang Team Bais sa Sinulog Grand Parade na nagbibigay buhay sa mga tradisyonal na sayaw at makukulay na kasuotan sa entablado. Ang masiglang pagtatanghal ng Bais contingent ay nagpapakita ng mayamang pamana ng kultura sa sabing bayan na ipinagdiriwang sa taunang kapistahan. Samantala, 43 contingents ang lumahok ngayong taon sa Sinulog Festival, kabila ang Sandoret Festival sa Dumaguete City at Pacol Festival sa Santa Catalina. Kini si K5 Shara Humilio para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Detalye pa rin tayo ng mga balita. Isang sanggol sa Antique natagpo ang patay at nakabalot sa plastic. Detalye na balitang yan at naman ni K5 Aileen Rose Magbanwa. Nilalangaw, nakakabit pa ang pusod at nakabalot sa plastic bag na nakita at tinatayang alas 4 sa hapon Enero 19 ang isang sanggol na babae sa isang kanal na sakop ng Cerdeña Street, Barangay 1, San Jose de Buenavista, Antique. Sa panayam ng K5 News FM San Jose kay Police Major Renato Monreal II, ang Acting Chief of Police ng San Jose de Buenavista Municipal Police Station, kanyang ipinahayag na patuloy pa ang kanilang follow-up investigation upang malaman ang responsable sa krimen. Pahayag pa ni Monreal, patuloy din ang kanilang pagtipon sa mga witness at pag-check sa mga CCTV footages upang malaman kung sino ang nag-iwan sa sanggol. Lumalabas din sa inisyal na investigasyon ng mga kapulisan na posibleng hindi ipinanganak sa ospital ang kawawang sanggol sapagkat nakakabit pa ang umbilical cord nang ito ay nakita. Tinitignan din na posibleng minor de edad na hindi pa preparadong maging ina ang sangkot sa nasabing krimen. Nalaman na nakita ang sanggola ng isang residente nang ito ay kukuha kung sana ng kitikiti sa imburnal na ipapakain niya sa kanyang isda. Sa ngayon, dinala na sa isang punerarya ang namatay na sanggola upang mabigyan ng nararapat na paglibing. Para sa Mighty C Network News, K5 Aileen Rose Montero Magbanwa para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, ang kampiyon na istasyon K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, dalawang babae patay matapos masagasaan ng van sa lalawigan ng Iloilo. Detalye ng balita, hatid ni K5 Kim Kaluyo. Patay sina Mary Grace Mandate, 30 taong gulang, at Mary Grace Herradora Cordova, 31 taong gulang, na residente ng Bagos City, Negros Occidental, nasakay ng isang motorsiklo matapos masagasaan ng van alas 9 ng gabi, Enero 19, sa Barangay Tubigan, Saraga, Iloilo. Ang driver ng van na unang na-report na nakabangga ng isang bahay at tumakas sa Barangay Tagbakharo, Iloilo City ay kinilala sa kay Jerry Tolentino Gonzales, 53 taong gulang, na residente ng Pototan, Iloilo. Base sa mga saksi, mabilis ang pagpapatakbo ng van dahilan na nabundol nito ang kasalubong na motorsiklo na di umano'y pumailalim sa van na nakaladkad ng ilang metro ang mga biktima. Dinala pa sa ospital ang dalawang biktima ngunit dineklarang dead on arrival o DOA. Nag-surrender naman sa kapulisan ang driver ng van at nasa kustodiya ngayon ng Saraga MPS para sa karampatang disposisyon. At para sa Mighty C Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At isang senior citizen sinaktan ng magkasintahan sa Negros Occidental. Detalye ng balita, hatid ni K5 Colleen Cubia. Ano ka nasinggitan na? Pero siya sa tiyo ko, way kong nasinggitan. Ikaw ba lang? Ha? Hindi ba yan? Pakaw na kabyan. Halos walang kalaban-laban ang isang street sweeper na senior citizen sa lungsod ng La Carlota matapos itong sinakan, sinabunutan at balak pang sampalin ng tsinelas ng magkano
magkarelasyon. Nagkuna ng video ang insidente kung saan maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang galit dahil sa ginawa ng magkarelasyon sa matanda. Nakarating sa alkalde ang insidente at sinigurong mabibigyan ng hustisya ang ginawa ng magkarelasyon sa matanda na galing pa sa ospital dahil may iniinda itong sakit. Nanindigan naman ang pamilya ng biktima na magsasampa ng reklamo laban sa magkarelasyon. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Colleen Manzanares Cubia para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Negros. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5 vendor sa palengke ng Capiz na biktima ng peking pera. Detalye ng balita, hatid ni K5 Angel May Ciudad. Inimbisigahan na ng mga barangay official ang kumakalat na peking pera sa palengke ng Teodoro Arsenas Trade Center sa Rojas City, Capiz. Nagtitinda ng gulay ang unang na biktima ng peking pera. Ayon kay punong barangay Castor Jose Bailin, formal na nagreklamo sa kanyang opisina ang nabiktima. Agad naman nilang inaksyonan para matigil na ang mga ganitong modos. Pinayuhan rin ng mga barangay official ang publiko at ang mga vendors na mag-ingat sa naturang modos. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, dako na tayo sa balitang abroad. Ipinagmalaki ni US President Joe Biden ang agad na pagtugon ng Hamas sa ceasefire na naging epektibo nito lamang linggo. Sinabi nito, ang nasabing hakbang ay nagpapakita ng sinseridad ng rebeldeng grupo sa nasabing pag-uusap. Umaasa rin ito na magiging permanente na ang nasabing ceasefire deal sa Gaza. Matuturing din ito na ang nasabing ceasefire ay isang legacy niya bilang Pangulo ng United States. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, sumain nyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Tacloban, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Jaime Gravador sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kakipay. Ang oras Las 12:16 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 the superior antioxidant para malikawan naton ang makamamatay nga kanser. Mag DTX 500 adlaw-adlaw para malikawan naton ang mga komplikasyon sa mga baratian nga dala sa aton siningalawas. Bangod kay may diabetes kita, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Para mahamo katong katulugon kon gabi, mag DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 the superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps.
John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kakifay. Bang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Para manikawan naton ang trangkaso hilanat sipon kag ubo. Subong nga panahon nagaulan-ulan, matugnaw ang panahon. Magtumar kita sang D3 Bio. Ay ginapatay niya sini ang mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi, kag mga parasite sa aton sini nga lawas. Ang ang D3 Bio may extra virgin coconut oil, naging paamanan sang vitamin D3. Paluwas sina mga kaki-5. Kung gusto mo magpaniwang, gusto mo mag-slim, gusto mo hindi magkaon pero ginagutom ka, nakaluya ka, hindi ina problema, mag D3 Bio lang. D3 Bio kay nagapapagsik ini kag daw busog ikaw. Amo ina nga kung mag-diet ka, gusto mo mag-siksi, mag D3 Bio ka para sigurado nga healthy lawas mo. Kaya mo na yung naghahatag sang extra nga energy o kung extra nga kusog. Wala ka nagaluya, nagapagsik ka, isan wala ka sang kinanaan sa D3 Bio. Kaluwasin na ang D3 Bio, nagapaalam man ini mga kaki-5, no? Kung may mga exam ka na, na eskwela ka o kung nagatrabaho ka, may exam ka, may interview ka for promotion, pag D3 Bio ka. Pangot niya ang D3 Bio, ginapatay niya mga viruses, mga fungi, mga bad bacteria, katulad man sang dengue. Kay star ka bala sa balaon kag matubing nga lugar nga paborito balayan sang lamok. Taas brangin mo hilanat kag may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka kag pananakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pula nga rases nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang sintomas nga kag mga patimaan nga basi may dengue ka. Gani mag D3 Bio ka. Ang D3 Bio ang superfood supplement nga ginimo gikan sa extra virgin coconut oil, naging paamanan sang vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties, labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides galing sa cold pressed extra virgin coconut oil, aparte sang D3 Bio ang ginahimo sang lawas nga monoglycerides, isa na ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin galing sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sa D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides sini ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobra-sobra ka bleeding kung nadinggi ka. Kani mga kakipag, mag D3 Bio ka. Ginapanami man sa D3 Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium. Nagabulig man sa proseso sa platelet aggregation. Nagabulig man malikawan sa lawas ang bleeding kung na-impiktar sa dengue. Tinluan ang ogsalan para di pagpalayan sang lamok di ngang may dalang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan. Pag magtumar kita sang D3 Bio di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo ini magka-dengue, mag D3 Bio ka. Gusto mo nga hindi magmasakit, mag D3 Bio ka. Ang D3 Bio parisa naton sa Mighty C alkaline based nga vitamin C. Yan pabaskog nga vitamin C para sa mga baskog naton nga immune system para layo kita sa balatian. Ang Mighty C ang nagapaputi man sa aton sining lawas. Ag ang Mighty C may araman nga syrup, no? Mighty C syrup para sa mga kabataan. Mighty C kag D3 Bio ang dikalidad nga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center. Available in nationwide. I-order mo lang sa Shopee o kon sa Lazada. Idolong sa Shopee o kon Lazada sa inyong mga puluyan.
Available man sa mga suki nyo ng mga butika sa inyong lugar. Ag available man sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Dira sa Salvacion Street, Pasig City. Libre nga consultation kag check up today. Monday. Available man sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Dira sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. Available man sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Dira sa Orbi Street, malapit sa public market sa Miagao, Iloilo. Ag available man sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Diri sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Mga kakifay, para healthy, magditribayo kag mighty C. Prevention is better than cure. Abo nang ambal ni Dr. Miloy. Samtang wala ka pa masakit, ma-prevent nato na masakit kung nagaditribayo kag mighty C ka kag DTX 500. Kay mabudlay kung magbulong sang kung nagamasakit ka na. Naka-standby ng report ni Kaki 5 Karen Badilla, nagikan sa ato niya patrol. Oh, grabe, milyon ka pesos ang balor sang Cebu. Nga na-recover sang Kapulisanta sa Region 6. May paisak bulan, pila na milyon yun. Ano ni, preparasyon ni para sa dinaggang. Diri sa Iloilo ba, grabe, wala to man ang bypass operation, millions of pesos man. Ag ang pamilyang ara sa una sa Barangay Bakaw, amo man gapon, ara man sila gapon. Araman sila gapon sa negosyo sa illegal drugs. Ma-report kag iban pa nga mabalita nagikan sa patrol upon sa kay Kaki 5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon report. Kaki 5 Karen. Kaki 5 dyan nagdangat sa 17,800,000 pesos o kung 800,000 Kaki 5 dyan ang balor sang illegal na droga na na-recover sa kapulisan naton sa bugos ng Western Visayas sumalin sa Enero 1 tugtog Enero 15 siniyang ato. Sa interview naton kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Police Regional Office 6 upon PRO 6, impayag sinikapay dyan nga 2,630 grams 2,630 grams ang shabu pag 11 grams ang marijuana ang na-recover sa nagkalain-lain nga unit sa PRO 6 Kaki 5 dyan, no? Sa separado nila nga mga drug bypass operation. Sunod pa sa kay Solis, na 196 ka suspect ang naaresto. So 157 ka police operation. Sige patigayon sa sulod sang 15 lang gid kaadlaw Kaki 5 dyan. Subong nga bulan sang Enero. At according sa spokesperson nga ang Iloilo Police Provincial Office upon ICPO ang may pinakadako nga na-confiscate Kaki 5 dyan nga may 5.8 million pesos. Ginasundan ini sa Iloilo City Police Office upon ICPO nga may 5.4 million pesos. Bacolod City Police Office upon GCPO na may 3.1 million pesos pag ang Negros Occidental Police Provincial Office upon Locpo na may 2.5 billion pesos na kitay dyan. So sa dugang at Italye, pamatihan natin si Police Lieutenant Colonel Arnold Solis, ang PRO 6 spokesperson. From January 1 to 15, 2025, ma'am, no, sa aton yung karak na operations region-wide, nakakuha kita ng mga approximately 2,630 grams of suspected shabu, 11 grams of marijuana, and nagabalaw rin more or less 17.8 million pesos and 196 suspects. Ano sir, sa nasambit nga worth sir, mga ano sir nga mga police stations or police provinces naton sir ang may pinakadako sir nga na-confiscate? Sa 15 days na to, no, nga operation ang may pinakadako diri is Iloilo Police Provincial Office nga naglabot sa 5.8 million pesos worth of illegal drugs ang ilang na-confiscate. Dinasundan sang Iloilo City Police Office may ara more or less 5.4 million and ang Bacolod City ara sa 3.1 million and Negros Occidental nga may ara 2.5 million worth of illegal drugs nga na-confiscate. Pag-abot naman sa pinakadamo nga na-aresto ang Negros Occidental ang may ara 86 kung gadiin kung ano mo ni siya the equivalent is sa 53.87% from the total number of arrested suspects.
Sir, aside sir no sa aton nga illegal drugs nga accomplishments, sa mga wanted persons sir, mga pila na ni kabilog sir ang na-arrest naton sir? For wanted persons, sa January 1 to 15, nakadakop kita sang 315 ka wanted persons sa bilog na Western Visayas. And sa 315, 43 diri ang na-classify natin as most wanted. And 2 other wanted persons. No? Pagkabuk naman sa mga naraktan, ang Negros Occidental gihapon ang may pinakamadamo kung sa diin may ara siya sang 149, ginasundan sa Iloilo Province na may ara 62. Peace 30, Antique 20, no? Bacolod City 19, Iloilo City Police Office 18, ang Aklan ay 10, ang Ginas may 5 ang Criminal Investigation and Detection Group, Criminal Field Unit 6 may ang 2 na Nakify dyan, si Lieutenant Colonel Arnold Solis, ang PRO6 spokesperson. Why pa gani matapos ang bulan sa Enero, mga close to 18 million ang na-recover? Yes, correct. Nakify dyan. Kasi kung may baluan, sunod-sunod nga daan ang mga drug bypass operations ng ato nga kapulisan, minilyon nakify dyan, no, nga balor sang Shabu, ang ilaya nga ma-recover. Oh, grabe na yung performance ni Police Major Dadji Dilimang, head sang ay kanin ang PDO sa province, no, kag ni Police Captain Ryan Christ Inot sang CDEO sa ICPO. Yes, correct. Number 1, number 2 sila. Bo damo giban sa boss Iloilo ro. Amo gani ka kisa. Ang bantog nga apelido sa Barangay Bakaw do sila man lang gapon, sige man negosyo pila man ka tawo ning kapareyon na apelido. Sige gapon negosyo nila sang Cebu. Di isa na sila kakifay dyan, no, sa mga ginamonitor sa gihapon sang aton nga kapulisan diri sa syudad ng Iloilo. Okay. At sa ibang pagit naton, proceed sa ibang pang mga balita. Sa subong kakifay dyan sang tinalikdan to 2,000 ang initial nga nakuha naton nga figures or numero sa mga kapulisan naton nga i-augment sa Dinagyang Festival 2025. Pero sunod sa kay Police Major Sheila May Sandrines, ang spokesperson sang Iloilo City Police Office nga masobra na sa 7,000 ka law enforcers para sa Dinagyang Festival kakifay dyan ang i-deploy, no, sa diriya sa siyudad sang Iloilo. Sunod sa kay Major Sandrines nga ang nasambit nga numero kakifay dyan ang ginabukisan sa nagkalailain nga law enforcement agencies agad nga magsiguro ang safety sang tanan, no. According sa spokesperson sang ICPO na 4,000 diri ang kapulisan nga kalabanan ang gin-augment subong dito sa may ati-atihan festival sa Kalibo, Aklan. 376 ang gikan sa site task o on site task group o on STG Dinagyang Festival. 754 ang gikan sa Public Order and Safety Management Office o on COSMO at 2,242 naman ang iban pang civilian volunteers kakifay dyan. Kalabanan diri sunod sa kay Major Sandrines ang gikan sa mga eskwelahan kailangan may criminal justice forces kakifay dyan. Kadugang pasinit nga mas nagdamo pagin ang mga lugar na dapat mantayan yung sang aton nga kapulisan sa subong nga Dinagyang kung i-compare, no, sa pinalikdan na tuig bangod nga may pila ka mga side events nga gindugang ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kung IFFI kakifay dyan. So, arin na si Police Major Sheila May Sandrines, ang spokesperson sang ICPO. Sa isang uniform personnel or sa kapulisan, lapit-lapit 4,000 tanan ka mga kapulisan, no? Kaya ang gin-request naton sobra 2,000 ka uniform personnel ang gin-request nga mag-augment diri sa aton. So kalabanan ni Sheila siguro ang nag-augment dito sa ati-atihan, ma-join na augment man diri sa aton sa Dinagyang kay mas damo pagit ang balantayan ta diri mo. Kayang sa side events ta palang daan for Dinagyang mas nagdugang, mas nagdamo karon nga tuig as compared to previous year. So as I was saying, more than 3,000 ang requirement ta sa uniform personnel or sa police. And 2,000, more than 2,000 ang muning request nga augmentation
coming from the adjacent or mga tupad naton nga probinsya kabanuhanan diri sa siyudad sa Iloilo. And while abot sina dira, may maupod man sa aton bantay no sa task group dinagyang 2025 nga nabilong or under sila sa SSTG Emergency Preparedness and Response. Mga 376 man sila. So arap na daya ang tanan nga mga medical volunteers, ang aton CDRMO, ang aton ICER, ang aton mga pila ka mga response group. Dira sila daya ma-join sa group ni Ma'am Donna Magno sa SSTG Emergency Preparedness and Response. Sa aton naman traffic management, may 754 yung again commit no ang aton local government unit, and dira na sila makuha sa kalabanan sa POSMO kag sa iban pag man nga mga division dira sa nga syudad naton, like mo on board mabulig man na sa aton mga GSO Sendro, tanan-tanan sila ma-join sa aton. And sa force multipliers naton, purely mga volunteers lang gid sila. Maupod man bantay, especially sa crowd management, mga 2,242 as of yesterday kay nag-meeting kita sa ila. Sila ni ang nag-compose sang aton mga estudyante bala sa mga nagkalain-lain nga mga bulutuan diri nga nag-offer sang criminal justice nga course. Mga dalagko natin nga mga eskwelahan diri mag-onboard bulig. And upod man diri ang iba naton nga mga volunteer groups nga radio groups naton mag-inok danay diri para nga makabulig sa aton tuig-tuig nagaupod ni sila sa aton kag dako ni ang ila contribution. So all in all, Kaki 5 Karen, 7,000 plus kita. Kaki 5 Karen, mga 7,000 plus ang aton nga mga officers sa peace and order, plus ang mga force multipliers. Yes, correct. Okay, salamat kita Kaki 5 Karen. Ang inyong nga balita, ang pinatulong senior sa Clinical DTX Copinex, ang Clinical de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Boy. Ang DTX Copinex mga kapitay, healthy, coffee, ini, na naghahatag sa mga iyong benepisyo sa atong lawas, ang sa natural and organic ingredients, alay sa ampalaya, chia seeds, sugar free extra. Iniisip sa same time, karon sa kikya para sa kampiyon na basta sa isipong ito kasaminawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad. Madamogin nga salamat sa report ni Kaki 5 Karen Badilla. Ang ini nga porsyon dyan nadulong sa inyo sang DTX 500 The Superior Antioxidant para malikawan naton ang mga balatian nga makamamatay katulad sang kanser, bangod man sa mga komplikasyon, bangod may diabetes kita, mataas ang atong sininga blood sugar, ang DTX 500 ginaproteksyonan sining aton atay, aton kidney, ang aton sining mga large and small intestine para nga mangin healthy ini, para healthy man lawas ta. Kaya ang DTX 500 may pinakamataas nga 1.3 million ORAC units ang mga antioxidant. That's why nga healthy ka kung nakatumar ikaw sa DTX 500. Balikawan naton ang makamamatay nga kanser, labi na gid ang sarcoma. Ang sarcoma isa ka rare o kung tumalagsahon nga sa isang kanser, apang ini ang isa sa mga mga budlay bulngon, labi na kung ara sa late stage. Duwa ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone tissue sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiel, 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga kapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pagubag sang parte sang lawas, genetic disorders o family history sang cancer. Mga usual nga mga sintomas sang sarcoma, ang pagsakit o kon ang pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi mag-iho nga diyowen, tinaling ang pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga mga sahi sang cancer, mag DTX 500 kag may TC kada adlaw. Ay puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agod mapungkan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas.
Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSA sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Samtang ang Mighty C naman ay isa ka alkaline-based nga vitamin C, ang kampyon nga immune system mediator nga gapakusog sa immune system capabilities. Agud patyon ang guba nga mga selula sa lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat pa nga magtubo ang bukol-bukol sa lawas. Proteksyonan ang kukulingon mag DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Ay sigurado nga healthy kita mga kakifay. Ang DTX 500 kag Mighty C di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Available nationwide. I-order mo lang sa Shopee o kon sa Lazada. Idulong sa Shopee o kon Lazada sa inyo mga puluyan. Available man sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center sa Salvacion Street, Pasig City, nga may libre nga consultation kag check-up today, Monday. Available man sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. Available man sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center sa Orby Street, Miagao, Iloilo. Ag diri sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Prevention is better than cure. Bali Dr. Amiloy, mahapos nga mapunggan ang balatian. Para hindi ka magbalatian, magtumar ka sa DTX 500, Mighty C kag Ditribayo. Kay mabudlay bulngon kung may balatian ka na. Magabalik kita mga kakifay pagkatapos gid lamang sini standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa Ako mapigan man ko sa mo, ni mo. Dawat lang ko. Kaya apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Ito ang kampiyon nga istasyon K5. So ang akong naanuhan ni boss nga ano gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba ginhilalat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang sa tama paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong so pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niya si Inday og bulong di ba Diyos na kay Inday Joy oo pang tapos na di amo na ang na feel na ko sa iya nga buot siya kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod yung balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bosing, akong wish sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan imong kwarta. Tanan kami nga mga tigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan kang mga tigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kayo sa man pinakabuot yun. Wala sang baya ay bisan anong magkabulay. Wala sang baya ay bisan anong magkabulay. Ululubot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan anuman kabulay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan anuman kabulay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Lanan sulay ko mag may isang 1 capsule 3 times after 1 week namin gid akong maraming salamat sa Mighty C. Mighty C, alkaline ng vitamin C. Ako si Milagro may ara ko ulcer hindi gid ko maka-count sang sakto pero milang ko gasuka ginpainom ko sang Mighty C sang akon mama buntag kagabi subong namin na akon pamati akit ugit ko ta Mighty C. Sa mga suki sa kahanginan, mga supporters kag ginalangga ng pagkatang kalahati sa kalaman sa iyo walang utang o suporta sa pagpamati sa kampiyon na istasyon sa Iloilo, padayon kita na magpahalagad sa dapat na serbisyo publiko
Nagatulog sa mga balita sa impormasyon na mawala sa kahirappinan sa serbisyong pag-ibabaw. Ini si Kakema Malay Espehang Malay sa Iloilo. Forbiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Forbiotics, ginamitin ang pH level sa feminine area. Forbiotics, sinatap na ang pujay na nagatulas sa fungal infection, kag-utilize sa mga babae. Pagkalanta sa klinikas Forbiotics. Balik sa CR, Sa basura pagkakapon wala sa mulaya ay isang nanuman kabulay. Wala sa mulaya ay isang nanuman kalugay. 2016, sa Olympiado ako ni Dr. Ruby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-isakto ako sa clear na plans at ko taken to ganito na-achieve ang gusto ko, ganito na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw, there were times that I really want to give up. Hindi nag-assist ako sa trust and confidence of the same folks ako. Biglay magpapila sa tao na nagsalit sa ako. Ang hinaan, madaling lang, para sa Platon Kabataan, Memory Advance Series. Ini ay isa ka neurobionic syrup na nagabulig sa paglimpyo sa mga nagkakakit sa pagkununa sa atong kabataan. Sa neurological disorder, sa pinakapununa, Payuhan sa sangalipay. Wala sa maya ay isang nanuman kabulay. Wala sa maya ay isang nanuman kabulay. Sa naaman natin ang Diyos mabayos. Ako si K5 Manilin Abarawan. O mas kilala bilang Nanay. Halos 4 na tuwing na ako na nag-servisyo kag-empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalik sa digital media center. Apa, nagpasado na po sa akong kaugalingon na kung hindi ko pag-personal, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa kritisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News at Sara. Isa ka kadadagdan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akong kapasidad. Padayon kami nga magapaninumha nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sa among katulad. Mga ka-ipan, anuman nga mga eksperyensya ang ating ginagyan sa sunod sa pinagpapuri, kabudlay, kalipay, at mga hamilig na handaraw. Kita, padayon nga mga pongpong, bangod wala sa bayay, bisan, anuman. Handa magpalangga, servisyo hindi magkulang. Ulit nga para din sa inyo, kampiyon ka sincero. Pahilan ng mga luha, lipatan ang problema. Magpahang kang pag-ibig sa magpunang paglaon. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai,
most especially sang ginbaha ang unang nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sa trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Sa 8 years ko nga bilang isa ring empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbatol ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga to the leadership of Dr. Minmoon. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa ato mga makako, and that instrument yung gamit niya is our boss, Dr. Minmoon. Lako nga mga lessons nga ako na an-an, natunan, kag ang mga lessons karihan akon ginakabuhit na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang ating nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaan, anuman kadugay, wala sang bayaan, anuman kabudlay. Uli nga magkasanay, atong gito nga masarangan, ang tanan nga kasuyo, ay luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tinexpecta ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subong. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expecta. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag magpinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa ato niya pagpangalaga diri sa 11 Mbps ang ining nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix Healthy Coffee.
Kung makahigop ikaw sang mainit-init ka DTX Coffee Mix, makasinggit ikaw sang namit kag saburuso nga kape. Nakilala ka sa ngalan na Nasatisfy ang kokalingon mo nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ika ayong lawas. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto naman ninyo healthy pero creamy, healthy na, creamy pa, mag Pre-Bio Coffee. Ang Pre-Bio Coffee, probiotics plus prebiotics with moringa olifera kon malunggay. Kani nga healthy ang Pre-Bio Coffee kag creamy pa. Ay may skim milk kag may creamer. Healthy na, creamy pa, Pre-Bio Coffee. Kung maligo kita mga kaki-5, gamit kita sang klinika DTX sa beauty soap. Amo ni nga habon nga pagkatapos mo paligo, nagapris ka. Ang imo pamatyagan, nagapaputi, nagapahamot sa imo siningalawas. DTX beauty soap. Pagkatapos naton paligo, i-roll on naton ang aton sininga ilok sang klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh, mga kaki-5. sa pagbato, halabira, ilo-ilo, matahong lumanwa ko, halabira. Nagapaputi, kagapahamot sa atong sininga ilok. Klinika Deo Fresh. Kapag gusto naton magpamasahe, kapag nakita ng aton nga lawas, Klinika DTX Herbal Oil. Namin isa ipamanyos, mahamot-hamot, pwede magamit nga lotion or pwede magamit nga perfume. Ay mayara nga lavender, mayara man nga lemon. Hamot-hamot siya, manami pa. Klinika DTX Herbal Oil, Klinika DTX Beauty Soap, Klinika Deo Fresh, Pre-Bio Coffee kag DTX Coffee Mix. Mga healthy coffee. Di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee o kung sa Lazada. Idulong sa Shopee o kung Lazada sa inyong mga puluyan. Available man sa Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center sa Salvation Street, Pasig City. Subong adlaw may libre nga consultation kag check-up. Subong man sa Cosmart Kalinog, Iloilo. Available man sa Orbi Street, malapit sa public market sa Miagaw, Iloilo. Available man sa Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center diri sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Mga ka-K5, padayon na lang ang pamamati diri sa K5 News FM Iloilo kay mayara kita nga okay ka, may kapi ka. Mga ka-K5 naton nga mga solid nga mga tagpalmati nga wala nagalinalin ang ilang mga radyo nga nakatutok permi sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Basta ikaw ang amo, kung ikaw ang amon madakpan. Mga daog ikaw sang isa ka box ang DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka-K5. Diri lang sa kampiyon nga istasyon ang K5 News FM Iloilo. Kaway na kita time diri sa aton sining pagpangalagad sa 11 Mbps mga adlaw Lunes. Sa Sabado kag Domingo nangamari na abuab na niyang syudad sa Iloilo. Tungod sa highlights ang Ginagyang Festival 2025. Sa Sabado, January 25, kasadyahan sa mga Kabanwanan. Kasadyahan sa Kabanwanan. Siyam ka mga festival halin sa mga Kabanwanan sa probinsya sa Iloilo, makita nga mga pasundayan. Pagsubong sa January 26 Sunday ang Dagyang Tribe Competition. Walo ka mga tribo nagikan sa mga eskwelahan kag mga distrito diri sa siyudad sang Iloilo. Dipinsahan blasang tribo Tultugan sang Maasin kag tribo Panayanon sang Port San Pedro National High School ang ilang mga korona. Bantayon! Sa ngalan sa Damian and Women of K5 News FM Iloilo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita! K5 News FM Iloilo. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at